Муус устар ыйга республикаҕа байанайдаах булчут күнэ бэлиэтэнэр. Манна олоҕуран булчуттарга аналлаах араас тэрээһиннэр бараллар. Бу өрөбүллэргэ Абый улууһун Сыаганнах нэһилиэгэр булчуттар күрэхтэрэ буолан ааста. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Сарсыардаттан халлааммыт халыҥ былыттаах тыынынан аргыстаһан испит буоллаҕына, күрэх саҕаланарын саҕана сыыйа сырдаан былыттара астан чаҕылыйан күн да күн туран биэрдэ. Онон мустубут дьон бары санаалара көтөҕүллэн, өрө күүрүүлээх бырааһынньык тыына тута билиннэ. Күрэх бииртэн биир көрүҥтэн салҕанан кыттааччылар уонна көрөөччүлэр болҕомтолорун тардан улам тэнийэн барда. Бу тыҥааһыннаах интэриэһинэй эрийсиилээх күрэҕи Булт департаменын Абыйдааҕы салаата, айылҕа харыстабылын инспекцията уонна Муҥурдаах нэһилиэгин дьаһалтата иилээн тэрийэн ыыттылар. Күрэхпит Хыла-Хоруга диэн эдэр көлүөнэни булка көҕүтүү, булчуттары оройуон булчуттарын түмүү, бул быраабылатын билсиһиннэрии вопростардаах элбэх көрүҥнээх күрэх буола турар. Күрэх тыҥааһыннаах тыыныгар булка сыһыаннаах көрүҥ барыта баар. Ол курдук сааннан ытыы, ойбон алларыыта, булт-алка сыһыаннаах викторина, булт саатын разборката, эстафета, хомуур хапсаҕай курдук түһүмэхтэр киирдилэр. Эрийсиилээх, өрө күүрүүлээх күрэх түмүгэр Сыганнаахтан Мохсоҕол хамаандата иккис сылын чемпион үрдүк аатын ылары ситистэ. Тэҥ киирсии буолла барытыгар. Үрдөөсү тэрээһиннээхтик ааста. Улахан утарсыыны Абый хамаандата оҥордо. Сүрдэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Бары эдэр уолаттар. Күрэхтэһии түһүмэхтэригэр ким туох кыахтааҕынан, сатабыллааҕынан кыттыбытын учуоттаан, бастыҥнар сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.